Alah, Memel, jan dicaliak jo Tama lai, sayang, deh. Wajahmu tu mangalihkan dunia, sayang. Pamalu Tama, mana? Halo? Ah, iyo. Jadi, jadi, jadi. Beko kan? Iyo. Salam. Sia tu, Yang? Kawan, Yang. Cewek atau cowok? Cowok. Kenal ndak nyo samo Tama? Ndak kayaknyo, Yang. Baa kok ndak pernah dikenalan samo Tama? Jan macam-macam, Yang. Aku tu ndak macam-macam samo inyo doh, sayang. Aku tu cuma mangarajoan tugas kelompok. Lagian inyo kawan dakek aku lo nyo. Barami-rami atau baduo-duo sajo ko? Baduo. Eh, baduo lo leh. Ko lah petak garaman urang ah. Ndak ado doh, pokoknyo mah, kamu buek tugas, aku harus ikuik samo kamu lah. Ndak ado pangacualian. Iyo, iyo. Iya, Kak. Oh, iya, ntar Tama kirim, Kak. Tenang aja lah, Kakak. Iya, aman aja tuh, Kak. Semua beres, Kak. Waalaikumsalam, Kak. Halo, sayang. Iyo, Yang. Jadi gini, Yang. Kakak lagi ngidam, kan. Jadi minta tolongan balian makanan khas Minang ko, ah. Tolongan ciek, yo. Eh, kan lah aku kecekan semalam, aku tu lagi di pakan. Kan bisa aku membantu? Nio bantu ndak? Ko lagi ngarajoan skripsi ya, tagaduah lah skripsi urang beko ah. Gimana caranya? Di mana mau aku beli di sini? Pandai-pandai lah. Pokoknyo ndak tahu doh, pokoknyo harus dibalian. Beko ditransfer pitinyo lah. Iya, iya, aku usahain. Dek ah, cakak lo liak. Ndak cakak doh, Kak. Si Tama. Nyo minta tolongan balian oleh-oleh khas Minang samo Memel untuak kakaknyo yang di Semarang. Jaleh awak kini di Pakanbaru dek Kak, kama ka dicari siko dek Kak ko. Itu masalahnyo. Eh, gampang tu mah, bali se di Kulek Minang. Ah, baa caronyo tu, Kak? Cari websitenyo, kulek-minang.com. Di sinan ado sadolahnyo. Punyo handphone Android kan? Punyo. Ah, di aplikasinyo tu download di Play Store. Ah, namonyo My Kulek. Ah, tu ado sadolah khas-khas Minang, ado tu sadolahnyo. Kawan akak se mah di Malaysia tu, akak balian oleh-oleh untuak inyo. Nyo lagi pengen khas Minang kan, akak balian lo oleh-oleh. Ado di My Kulek tu. Bali se di sinan. Pengirimannyo tu cuman 2 sampai 3 hari lah, tu lah sampai tu. Berarti ndak lamo pengiriman tu doh nak, Kak? Ndak, ndak lamo doh. Alhamdulillah, Kulek Minang tu yo manolong bana yo nak, Kak. Deh, baruntuang ado Kulek Minang tu. Iyolah, Kulek Minang tu jua beli online khas Minang. Sadolahnyo yang ado khas Minang, kayak makanan, songket, kayak pernak-pernik Minang tu ado sadolahnyo di sinan mah. Download se lah aplikasinyo. Jadilah, Kak. Berarti lengkap Kulek Minang tu mah nak, Kak? Lengkap lah. Iyolah, bapasan lah untuak kakak si Tama tu yang di Semarang. Ah, makasih yo, Kak, infonyo. Jadi. Halo, Da. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Oh, paketnyo lah tibo, Tam. Sanang nah kakak ipar ang manarimo paket ko yo, oleh-oleh khas Minang ko. Lapeh bana taragak ah. Makasih yo, Diak. Iyo, Da. Isuak bali liak deh. Kalau nak coklat pisang lah dari Kampiun ah. Yo, nak juara lezat eh. Ganti piti ah. Alah tu yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih, sayang, lah mangiriman oleh-oleh untuak kakak Tama. Kirimannyo lah tibo, Yang. Iyo, Yang. Sanang ati kalau manolongi kakak ipar tu. Assalamualaikum, sayang. Waalaikumsalam. Parah paja tu, ndeh. Eh. Nyo tu, ih. Baa lah gitu. Kok ado manusia kayak gitu? Memel, ikuik Tama sabanta. Tama? Ndak, ikuik sajo lo. Samo sia pai tadi? Jo cowok kan? Baa ndak kaban Tama? Tadi tu paket aku tu habis, jadi ndak sempat magiah kaba ka kamu doh. Aku tu pai maanta tugas se nyo ka rumah dosen. Kan bisa urang lain, baa kok harus Memel? Kebetulan yang ado tadi tu cuma Memel tu, Memel yang pai. Memel, Tama ndak suko baduto tu Memel. Lah. Tenang, tenang. Jan berang-berang nak, maafan Memel yo. Bisuak Memel pai maagiah kaba lai. Jan berang-berang nak. Kini ko lah salasai kuliah kan? Lah kan? Ha, pulang lai, pulang lai. Kawanan Tama ka pasa ciek ah mancari buku. Ndak bisa doh, Yang. Aku tu ngawan mama di rumah, mama lagi sakik. Sabanta nyo susah bana. Nyo pacar ka diarokan nyo. Yang lainnyo ndak bisa doh. Kalau mode iko Memel taruih mah. Ah, bialah Tama pai sorang se lai. Bukannyo gitu, mama tu sakik di rumah surang, papa ndak ado di rumah doh. Susah bana sabanta nyo, sabanta. Lai tahu sabanta. Oke lah, dikawanan lah, tapi jan lamo-lamo nak, capek pulang deh. Oke sayang, oke sayang, oke. Ah. Ba-upload lo foto ko di IG liak. Iya, barusan aku upload. Hapuslah foto tu lah. Ndak suko urang mancaliak doh. Jan sok cantik di IG yo, oke? Kan aku cantik buat kamu juga. Itu ndak cantik doh. Itu mati karancaan namo, lai tahu ndak? Kalau nio cantik tu cuma caliakan se ka Tama, jan ka urang lain. Iya, aku hapus. Nan ciek lai, Instagram tu ah, kuro-kuro yo. Iya, iya.